Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ere de beradoré mari diyé hór báiyain ókkol, keén keén goródde tuáñra? Ó, Arusur báiyain, marat táko, marat táko, marat táko. Tuáñra torof mara di fúrai zagói, tuáñra torof mara di fúrai zagói, Arusur tuáñra mara no faribá né. Buijjó né? Beradoré mari diyé hóre, Imam sáb né, Fiyan sáb, Amir sáb. Tor beradoré bicí bála goijjé né, koumoré. Tor beradoré bicí bála goijjé, tóile fun marer diri. Yá fun tui hodima tui toré fun mari dibo fán lage, ehén lager. Haiwanor fuain, ete din beradoré edún zulum gorí din zulum no. Arusur muúntu ainné de tor beradoré né. E héndilla hom mari diri. Hók kam no goillé Allaye mok kam gorá baade héndilla moriba de. Beggún moriba de Arusur átor maze. Beggún tuáñra moriba. Allaye zalamoré, zalamor áte mara faibo de. Óte buzurg ókkol tuáñrare maitto aiyér. Tor beradoré mari félaiye né, yá tui yó ki basi félai kucíc gor. Tor hándan udo fúra félai, fúra félaibo tara. Koumolla ki ham goijjé de tor báiye? Tor beradoré koumolla ki ham goijjé de? Ei berador ola. Tor beradoré koumolla ki ham goijjé de? Dái, zalamor dái, beggún mili zuli aró, ze zibáye Allalla ham goré, zibáye koumolla ham goré, zibáye decólla ham goré, ibáre lorai lorai mailla de kensar biyaram hoi. Arusur tonzima kensar biyaram, zerakur fati, en fati, hen fati, hala fati, zunzuni fati, dola mari dec uldha diye, dec nadiya diye. E Arusur tonzima ibá táile añára tái no fariyum, kensar biyaram fúra fúribo, tor beradoré hotá iín hoiyé de añárattú monot asé. Tor beradoré, hé mare, tor beradoré, hé maribo diya. Hone maribo de? Tor beradoré zaré sát diye te maribo de. Buijjó né? Allaye endilla gorí diri. Allaye hén gorí diye. Ó Allah, ó Allah, e zaleminor agottí kena zalemor áte fúra féla. Ó Kúda, itarare ki fúra féla. Abdul Halim, Abdul Halim uggwá moijjé hoór, Abdul Halim hoó de né naki ki ekkán hoó, Abdul Halim, ar ekkán ki ekkán hoó diya, nam diyara. Híbare hone maille hone óibo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Uf, zulum, ó zulum. Duniyar uore tuáñra ze zulum ún Arusur fati gunore goilla. Dekó né, Arusur fati tuáñrare mara no foribo, tara tuáñrare maitto buli, are tuáñra sak gori fúrai zagói. Tara tuáñrare mara de hér bútore no de, tóile tuáñra edún zalai faro tarare. Yá ze to, Arusur fati to mara hom, mari no lo, no far. Yá tuáñrare tura maribo diya. Moge kuñur faille fán, murunge kuñur faille fán iri. Murunge kuñur faille fán. Murunge kuñur faille, giya moge tabbe faille fán iri. Hon tabbe baki raikké moge. Edún mog loi tabbe goilla, military tabbe goilla, uggwá tabbe de tai faijjé né. Óte beggún ibá de faijjé né. Ibá tabbe fán la, ibá añáre bála goijjé fán la, ibáre rakí diba raikké né. Ibá tabbe fán la, ibá añáre modot goijjé, ibáre nahari raikké né. Ibá tabbe fán la, ibá añáre modot goijjé. Koumor hátot aiyé lagai diyé, añára zaiyóre foicá gorí hásil goijjí, ibá bicí bála goijjé añárare, hoi aró, ítar birire zena no goré de asé né? Ítar birire no mare de asé né? Ítar maa boinore zena no goré de dile baki tabbe baki asé né? E héndilla Allar torfóttu ói aiyé diri. Ku takka bole nga takka. Mane, aijja tui hailla mui. Aijja tor hailla mor. Buijjón né? Nai re, nai re, nai re, nai. Hailla binna buza zaibo tor mane mor maya, buzo. Hailla binna buza zaibo tor mane mor ma. Zete bole beça biri bole biya gori kúci gori gúm zar. Beçattí gole ma asé. Birittí gole ma asé. Beçattí ma asé, birittí ma asé. Biriye fuccai, fuccai, fuccai hoódde, tuáñr maáre eén teén gorí di, tuáñr maáre hoódde endilla goré, tuáñr maáye eén gorér, eén gorér. Toi keén gorá foredde? Ó tuáñr maáre hoódde honomikká zandóre félai diyé, gandóre mari félai goi. Tóile cúkuriya. Tóile tor hotá dóra foredde ri eén hoi. Hoódde tomma horé táke? Hoódde mamma hoódde ek kamrat táke niya, tuáñr ma hoódde ó kamrat táke. Oke. Hoódde cúkuriya. Hé, hoi baade beça biri mocora goijjé. Beçar maáre fúrai féla foredde. Buijjón né? Te baade beçaye asté gorí birir maáre hoódde, "Ó ma, tui aijja ek kamrat no tákis, aijja tui ek kamrat ták. Añár hóri ó kamrat tákok." Hé, hoi maáre asté gorí icára goijjé beçaye. Beçaye icára gorí baade to raittor 2 3 baijjé. Maáre fúrai féla foredde birir hotá loi. Kamra híba zai, hóriré dóro gorí hanot loi loi zai, kuare doriyar fúan mazé zai félai di aiccé goi. Félai di baade hoódde, "Hailla binna buza zaibo tor mane mor ma. Hailla binna buza zaibo tor mane mor ma," hoi gan gai gai aizar goi. Biri eén kúci óiye de. mor hóre félai di félaiye, ya mi cók gorí hái fari mor mar fúañti. Engorí biri kúci gorí binna sóre saádde. Bo mare birir ma nái. Zone etolla hoóde, hailla bina buza zaibo, tor ma ne mor ma. Ó, RSO r bái ain, enke bála ham goró de tuáñra ya. Marat táko, marat táko, kemor maze. Sesse marat táka bade. Dóla dóla bazuka diya diya riya, UN justice, UN justice. Cuni cuni udi komiti bazi ar ya, 10 bosór mula miting goille diya. Faille hínore maro na bái okkol. Faille hínore maro na. Zongolor maze ham goijjé niki ham gorí diyé, tará no maijjé na bazi okkol. Hínore maille ekkán añárattú duk lage diri bazi. E gorib gonda okkol tará siyasa na didi aró he duror maze tará hoódilla forar nam bazar de hodún bidecor maze báiyain asé. Tuáñra zodi ham goille tuáñrare báiyain de saibo, sai taibo, no tai dibo, tuáñrare modot goribo. Tuáñra ham no gorór duara koumottú tuáñra munzara ói giyé de. Tuáñra lami edda hoti goittá, tuáñrare koume sáat dito no bazi okkol. Faille ze dur bare dur, tuáñra tara fun mara ar jagotti mori zogói. Añárar mocora dur. Beradorre mari félaiye bole, em bole, hem bole, e berador. Tor berador yar age tui ki goijjé, tui sokon no dehós, bála goijjé, ki bála goijjé de koumor. Hén maribo diya. Tor nobi Usman berador hoddúr diya. Hoi tar hobor tobor ki hoi asé na baco? Átiyar ki fori ki fori, fori tini loi giyé goi, ki mori giyé goi, hobor gan ki hoi asé nobi Usman no, mata maze, tui tar biyar tui start goijjé de, amaide kuare ar sai goi, ar sai gulai maijjé de, amaide kuare hora azi giyé de adde. Nobi Usman fati munti no aiyera. Ya asé asé zon ha ha, idire nobi Usman fatir manúc. Hailla bina buza zaibo, tor ma ne mor ma. Hailla bina buza zaibo, tor ma ne mor ma. Halimma hori giyé goi, Halimma, Halimma. Ó Halimma, hoboror hobor, aza hobor entezar goitte diya foijjé goya, ya buzi faribi. Dine hodin, mace hodin, bosore hodin, ya buzi faribi. Hailla bina buza zaibo, tor ma ne mor ma. Beci berador lage turi zatti na. Berador. Udir biya okkolor buzi en okkol. Ó Allah, RSO re Allah arekka takot de. RSO ye maijjé de kúci lage de, kúci lage de, kúci lage de. RSO ye nobi Usmanor bái maijjé bole, nobi Usmanor gulai maijjé bole, nobi Usmanor átiyar háile bole, bole, kiya Halimmare maijjé bole. Arekkán ki ekkán hoiya, Halimma bade arekkán ki ekkán hoiya. Ó Kefayatullah, tar nam hokkán asé. RSO ye beci ham gore tola dile. RSO lla dua goro, dua goro, dua goro. RSO ye maijjé bole, RSO lla házar házar dua, házar házar cúkuriya. E bái, kemor maze ze dun gaddari gore, beggún furo bazi okkol, furo, furo, furo. Tuáñra homos mong no maille, itarare mari óile uzu gori felo. Ó hangir fua, etodin bade in ki hoór boro? Ó hangir fua, etodin bade in ki hoór, tor bái maijjé re in ki hoór, hangir fua? Muhibullah maijjé de, e RSO asé, RSO asé, utare maijjé de, RSO, amta RSO fun okkol bada di hangir fua. Etodin bade in ki hoór beça basi? Allar fua. Tuáñra RSO bái asó niki? Tuáñra entezar goro. E hotá inor maze ya, RSO hanor maze in giliya, tuáñra entezar gori boi táko. Tuáñrare uribo háito no dibo añár RSO ye. Tuáñrare añár RSO ye uribo háito no dibo de. 1000 furuk asé, 1000 furuk aijja niki hoódde hangir fua. RSO ore baza di aró ziyól hára hoódde ya hok furane tuáñrar. RSO r fati, hóraf fati, zenakur fati hoiyé rifuzi kemoti beggúne lorore dunai de tor bái no accíl. Tor bái dai no accíl. Bana ma bale minare bana rifuzi kemor kino Ruáingar hóbor hoóde itar fudde tuáñrar baijjaiyo. Allar fua. Tuáñra RSO r bái asó niki? Tuáñrar fore Allar laánot forok. Tuáñra sare, sare báir fore. Tor bái ettór uggúa buzurg amir sáb. Tor bái edún kiraing goródde. Edún zalemore modot gorédde. Tor bái mana kiyá no goré? Ettór uggúa mole sábe. E tolla hókkan no goille Allaye mokkan gora bade héngori mare diya. Hé? Tutar diya, laurar diya, hén diya, 1000 furuk asé buli aijja niki hoódde tor bái moijjé erar. Hé? RSO r fuannu furai erar. RSO r fuannu ziyól golai erar. Etodin bade ki furuk in diya hoódde hangir fua. Tuáñra RSO r bái asó niki? Entezar gori táko. Ar RSO ye hámaka maijjé hoile tuáñrare háiye. Ere rifuzir kemor maze RSO edde bade. Ar hono daire táito no dibo ar RSO ye. Ar RSO re, RSO lla dua goriyum. Ó RSO r báiyain, abbu gan gore, ankú cúni za goro, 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 goro. Tuáñra tara fun mara di moro, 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 moro. Tuáñra tara fun mara di moro, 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 moro. RSO ti tuáñrare mara no forok. RSO ti tuáñrare mara, tuáñra furai zagói. Tuáñra furai bade, zete beggún dahait beggún furai zaibo goi. Tuáñra ar moto doro gori zuit ói bade, RSO re mari badir fisottin. Ehón RSO re no maijjó na. Kiyólla ehón moidanor maze manúic lage to. Tuáñra moidan, tuáñra nozor hoilé, RSF yíanot asé, yíanot tó kena, tuáñra ítararé zalor. Accá, nozor mudda zon mula fuaindá, tuáñra ítararé háñsa félai de, faille tararé ki eri dibo ni? Ín Rohingyar bái en ókkol. Mane tararé zane mari no félai ni? Faille refugee camp mazé hái hái óile dói de duwá ya. Hái hái óile dói de koumor ham no goró de, tuáñra koumor ham goró de ya. Yían ó koumor ham. Tuáñra maror de yían ó koumor ham no ni, yían Rohingyar ham no ni. Maron yían ekká Rohingyar ham eri. Tuáñra Mogoré mari no faró de eri, tararé maró de eri, maro, maro, maro. Iín ó zagura haf. Tuáñra halantara ham ni, tará zagura haf. Halantara hále zagura hále baijjí de eri. Tuáñra de RSA re faile de hone eri no diba. Tó kena RSA, cótor mazé asé dui zon mari faró de eri, aró de 80, 90, 100 zon baser. Cótor mazé asé sair zon mari faró, aró 2000 baser. Alhamdulillah, RSA ttu tuáñraré sailé ek sekendot furai feli fare, RSA yían no goré de kella. Allar dórattú basibálla, koumor hotáttu basibálla yían no gorér, Allaye tararé yían aró buzibálla toufik douk ni. Tuáñra dai ibáya Munna Fati óiti, Nobi Hosen Fati óiti, Isalam Mas, na Abdus Salam Mas, Nasrullah Mas, Abdul Hakim Mas, iínoré ó RSA r bái ain. Itararé baijja baijja háñte ar age itararé loi félo. Loi baade itará ekkena fak gorí furai zagói. E dun ki tonzim? Tonzim uggúa lagedde, uggúa lagedde, uggúa ham goríbo, e dun tonzim gorí hoda, maramari óibo de, fosad óibo de. Tonzim uggúa lagedde, oinno koumottú tonzim bicí óile gom de. Tará ettefak sáte ham gorí fare. Añárar iín tonzim bicí óile hoijja ói zagói. Fura félo, fura félo, fura félo. Zare ze mari fare, zare ze mari fare, zare ze mari fare. Suri mari mari félo, engori mari félo, Allaré no dorai, Allaré dora no foribó, hó, ero, elan goijjé de uá. Híinor, híinor abas híin ya, ya, ya hazok golot diya, hé. Ó, RSA r bái, tuáñrar loi enkén gom lage de, tuáñrar hotá ham mun dikí ar ya. Ailla no foru gom ailla de goddara, Kefayatullah na Halimma, ya gua goddara. Ya gudi ase, Molo sáb fare mari félai hora. Ó Molo sáb, ete din hori gile go hok hotá no hoi aro. Aikke o tonzimot nai, e tonzimot nai. Tor bái hon tonzimot? Tor bái tákile tui tákot diri, tor bái asé tui asot diri ere. Yá tui hon noni, 1000 furuk di fariyum. 1000 maincóre dase, 6 mac gos salaiyum. Í ki goijjé de? 6 mac duwá dor goijjé de, ARSA maribálla híndore bolai diri. Yá lazim ARSA lon no farar, yá turare hát diri. Moge kumir fale fan, edi muruge kumir fale fan. Muruge kumir falaiti falaiti, fa duwá dor gori bolai baade, nuna fani hábai, sera fili baade dor gori bini bát hába. Bini soil hába, bini soil hába baade sundor gori, fura dera kutui hát age, yá tuáñrare hát diri. Yá tuáñrare etodin ARSA ye kumir falai diya. Yá zodi maribálla mani no far, tuáñrare yá fura diya háibo diri, hát diri. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ó Allah, e zalumunore Allah tara tara bazi ekké fura fela. Ó Allah, tarare ki fura fela, fura fela, fura fela, fura fela. Ó bazi ókkol, ó bazi ókkol, goro, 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 zare ze mari fare faille, faille, bela bela cuni cuni hodún bolot hodún na, militing gori gori ar 5 din na, 200 din na hodi, hínore makke cúa de ekka den attat lari do na. Hínore ekka den attat lari le arti gon laibo diriya. Aicca gori biyar de bole maf gori diyo. Hok hotá, ekka no hobo bole, ekka no goro bole tara, tara gom acil bole. Ken lage? Ó ma re, tor bái nize aza hoiye de. Nobi Sainna hodi ite nize aza hoiye de, ARSA hodi iba kensar biyaram. Ibare fura, iba Rohingyar kensar biyaram, ibare fura fela foribo, ibare fura fela foribo. Iba táile añára ham gori no fariyum, iba táile añára ham gori no fariyum, guzorje de. Ú tattir maze fua uggúa mari feli golai je de. Ar mo tor bái tulle goi de. Hín hone maze, hín tor bái maze de no niki hín. Habe sa uggúa mari aro tattir gara golai diye je. Ene dui din baade aro do maro de ARSA maze de mari, ayo, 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 ayo. Ene di ga tattir itar na kuli ar mar mora wa tulilo de. Hín tor bái Nobi Husene maze de no niki hín. Tor bái Nobi Husene no maille, tattir gara maze ere gara ere, ai, tor bái kengori hoi fare? E hínor bodola Allaye muúntu aní dahá de tuáñrare. Buijjó né? Aró, aró, aró bout dekíba, bout dekíba, bout dekíba. Zaura óile, zaura óile bazi gile zare ze hoñri mari feli fare. E tuáñra bosóttiya, bosóttiya re lujiya goille, bosóttiya duwáñte goille ARSA gungi eban. Tuáñra beggún ARSA-r meherbani loi hé durot aái foóñic goi diya. Ya ARSA-r ullase to goror, tuáñrare hái hái edde. Ere beggúnor gujja óilde ARSA-r dai ibar, rifuzir kemor ki? Rifuzir kemor gaddar. To híbare muúntu loi, híbare tiañ foicá di, híbare foicá gori modot gori, híbare sapot gora gori, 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 tuáñra eddur aiccó de ARSA-r meherbani loi. Ya ARSA-r hotá to tuáñra no manor, tuáñrare há hái, há hái aiyé diri. Buijjó né? Yián mane perecan óibar kessú nai baco. Ar tui, toré fura félai hon lager, tui hoó de hotá hín tará fúnile, háile bina toré dairek kengkeng goré hon óiya. Buijjó né? Entezar gor, entezar gor, báci entezar gor. Tor bái nobi zon hoddúrot ki hóbor gán hoi asé na kuare? Ki mori giyé ki asé? Ar tonzim goribo né tará? Tutar diyar maze hoñtte maribo gán átiyar? Tutar diyar maze kerbo gásor tole, cíñori gásor tole, fundori gásor tole, átiyar ódu mare de, tará ti átiyar hín aijjó asé né? Naki RSO beggún loi félaiye? Ín tin kine hoi asé báco? Ín tin kine hoi asé na? Tui gom lage diri, añára ti kai ín tin fúnile gom lage diri, buijjón niya? Hái, cúkuriya, biyar dóile maf gorí diyo, bazi. Assalamu alaikum.